Horas samanginang, pajupang hitam muse di channel YouTube namion, marhitiak kepikiran nami, na mungkin boy pamorahok kita, mangurupi hita di pangradiota di jamita, na nang sipatol hasota di parmingguon, songoni nang di pertangyangan siganup minggu. Di tikion nang patol hason nami tu hita amanginang, pikiran nami na mungkin boy mangurupi hita, taringot tu jamita di pertangyangan nagabe turpuk epistel di hari Minggu tanggal 27 Juli 2025. Imana tersurat di Matius bindu onom ayat sia sahak ro di ayat 10 tulu. Matius bindu onom ayat sia sahak ro di ayat 10 tulu, epistel di hari Minggu 27 Juli 2025, jala las ima jamitata di pertangyangan. Dung tekas hujahami amang inang turpuhon, omma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjolo turpuk taon ima taringot tu tangiang ali amanami di bahasa Batak, doa Bapak kami, doa yang diajarkan Tuhan Yesus, na niajarhon ni Tuhan Yesus tuaka si seanna. Na marbocir mai sian sikap ni aka partugi manang si boto surat parisi na manguluhon bangsoi, na mangulu di bagasan kemunafikan, matsai koras, matsai tajomdo aka kritikan ni Tuhan Yesus tu nasida di cara ni ngulu ni nasida, termasuk mai tu ngulu pertangyangon ni nasida. Andorak so turpuk taon, manang andorak so ayat sia di patorang do tu hita molo martangiang ikoma di bagasan haserepon niroha. Jala namang ihimuse di paingot do hita andorak so ayat nagabi turpukta di boto di batado narikot di hita. Alai dang alani rupani gabe tangyak ta mandok ali Tuhan iboto holo narikot di hami lehon ma hombar tu lomo nirham jojot dosongoni tangyak ta molo tarajumi jala tahaporsiai pe di boto de batado narikot di hita songon edokon Tuhan Yesus di son ikot dotong dohonota tangyak ta pangidoatta. Jala diturpuk taon di ayat sia songonoma tangyang muna. Berdoalah demikian di bahasa Indonesia. Di bahasa Inggris ada seharusnya doa kalian demikian. Jadi diturpuk taon boi taida ia tangyangon iman na niajarhon ni Tuhan Yesus. Sada tangyang berarti nauli, sikop sempurna. Alai dang namandok ikon onma tangiang si pakeon terus. Boido tong formulanai buat tota. Alai molo tung tabuat pe formulanai rupani songon ngajar honi Tuhan Yesuson bentukna songon dia sian nama muhai sahari nama ngujungi dang nama lapatan rupani gawe tangiangon holat contoh boti. Daong, daksong ni pemahaman na dang gabi mangurui rupani haulion ni tangyangon molo tarajumi songon hirat contoh. Omma sada formula si pakiota di nalahomar tangyang alai dang nagabi rupani tangyang aliama namion holat contoh buti doon daksong ni. Tongdo tangyangon sada tangyang nauli, sada tangyang nasikop na niajarhon ni Tuhan Yesus. Alai dang rupani marlapatan holanoma tangyang nadumenggan. Tangyang nasing nay rupani gabe dituru ni tangyangon. Taksong ni tong lapatan na tong gabe turu rupani tangyang nasing sa tangyangon alaon tangyang najarhon ni Tuhan Yesus. Pemahaman songon ipe gabe hurang denggandui. Jadi boidui marujung tangyangon gabe hira songon sada mantra rupani. Songon sada siapilon namar gogo situtu rupani unggogo sian tangyang na asing. Pemahaman songon ipe sa sitong na pikir hami
hurang denggandui. Alai tangyang alea manami na niya Tuhan Yesus ima sada tangyang nauli, tangyang nasikop, na holanipe tadok tatangyakon bui, alai dang naman doktong ikosongonima terus tangyang manang ikonima terus tangyang tang songoni lapatan na. Diargahon gereja do tangyangon dia ka liturgi na rupani nataboto di agenda tape nang dia ka acara-acara tape sai tapaujung do marhite tangyang ali amanami. Jadi molutung tabuat perupani on song sada contoh song sada formula buado hita mangido di bagas tangyang boidui. Aledang gabe lamoru lapatan ni tangyang ale amanamion. Perengot tama nakin andorak sutur puhon rikot ni serep ni roha do rikot ni na diboto de batado na rikot dihita. Di tangyang ale amanamion di Katehesmus Martin Luther boido taida rupani lapatan na kata per kata manang kalimat per kalimat songon dia do lapatan ni di Katehesmus Martin Luther. Lai sope upatorak kami di pikiran nami hobar tutur pohon ima padohan ali amanami na di Banua Ginjang. Di Banua Ginjang diterjemahon di bahasa Indonesia di surgo. Jojok do hita martangyang ali amanami na di Banua Ginjang tung di Banua Ginjang peho alai jonok doho diaka namanjo guarmu. Jadi tara jumima na percolo tangyang ima pajonokon aka naporsea tu debata. Tangiang ima mamboan hita jonok solhot tu debata. Napadua ahomuse amanami na di Banua Ginjang ima inganan ni debata inganan nabadia surgo. Di bahasa Indonesia dikatakan Bapa kami yang di surga. Jadi surga itu ada. Sekalipun di zaman sekarang banyak orang yang mengatakan bahwa Tuhan itu tidak ada, maka jika Tuhan tidak ada, maka surga, neraka pun tidak ada. Maka biarlah manusia itu hidup seiring ataupun sejalan keinginannya ataupun sesuai kemampuannya. Sebab surga dan neraka itu tidak ada. Itu hanya teori agama-agama. Banyak pemahaman seperti itu zaman sekarang. Godang do mandok songoni dangadok surgui. Lai kita bantah alia manamina di Banua Ginjang inganan nabadia di bahasa Indonesia Bapa kami yang di surga. Jadi jelas sekali tempat Tuhan, tempat Tuhan kita yang kudus inganan ni debata nabadia di Banua Ginjang. Tadok pe Banua Ginjang tang selalu merlapatan rupani godang do atmosfer saha rodi planet na asing idia do Banua Ginjang sa lapati mai bagasan pikirata Banua Ginjang ima inganan ni debata na badia. Jedang melulu rupani di atas rupani di Ginjang dalam artian rupani adong planet do nasing maka Tuhan di tempat yang paling tinggi dak songoni pemahaman talai di inganan na badia. Di sido debata mian jala tu sido togi honon na hita aka na porsea. Baru taida ma pernyataan-pernyataan na mangihut, pandohan-pandohan na mangihut ima na perculu say pinarbadia ma guarmu, say Roma harajaunmu, say saut malo moni roham di Banua tongaon songon na di Banua Ginjang oma pernyataan pengakuan kekuasaan Allah. Taringot tu debata. Songon na taingot parjolo ma luluihamu harajaon ni debata. Dungita bahonon nama Tuhamu akaodeng. Jadi debata pasangapod debata mangakui hagugoon ni debata. Iturpukton nakilo imana say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaumu, say saut malomuni roham di unutongon songon na di Banua Ginjang ima pengakuan kekuasaan Allah. Taringot tu debata. Alai di sope di pernyataanon, di tangyangon, di sosohod do hita, molutung didok rupani say pinarbadia maguarmu, memang nabadia do debata, dang rupani alani tangyak tei gabe badia debata, manang habadiao ni debata, dang tergantung pengakuan ni
jolma alai habadian di debata absolut di jala manok tong ro di saliling-liling na tuk petadok pinar badia maguarmu atau dikuduskanlah namamu, ya itu seruan, tetapi bukan berarti bila kita tidak berseru, bukan berarti kekudusan nama Tuhan itu jadi berkurang. Dan gabe merlapatan rupani molo sumartangnya kita gabe moru habadiahon ni guar ni debata dang songoni dido imana museson sai Roma harajaumu sesaut malo menirham di Banua Tongon songon na di Banua Ginjang di jodoh hita misi ode misi Allah melalui hita ahadun atau lahot tu si pasangapon guar ni debata ahadun atau lahon rupani taringot tu harajaon ni debata ahado peranta laho mewujudkan lo menerohani debata tang yang ni Tuhan Yesus Kristus di Getsemane saut ma lo mo nirham dang lo mo nirhakku. Jadi dada guru diau dari debatado hombar tu lo mo nirohana ma nasaut. Baru tu pangiduan na mangihut ma lehon ma dihamis sedarion hanguluan siapari dohot pangiduan na mangihut ima taringot tu perdalanan ninguluni jolma relasi antara sesama kita, sesama manusia dalam hubungan setiap hari, baik relasi pada orang lain, juga dalam kebutuhan hidup. Jadi parculu do selalu tu debata. Songon patik raya rupani nak pes jajar alai saya didok lo haulungi ma Tuhan debatam. Saya ido parculu baru doson dohoti haulungi ma dongam mujol ma. Jadi nakin nunga taakku iha sangapon dohot huaso ni debata jala nunga berperan serta hita mewujudkan harajaon ni debata marhite na mangulu hombar tulo rohana dohot marbarita nauli sonari pos marhata disarihod dohita ala nunga parcolo talulu nakin harajaon ni debata idok ma lehom ma dihamis sedarion hangoluan siapari siganupari rupani cukup baik jasmani rohani hidup kita komplit disediakan disiapkan oleh Tuhan. Jadi nomor 8 ganupari mengajari asa unang dengan kemudian besok dan berikutnya kemudian ini menyangkut juga rasa syukur untuk hari demi hari menyerahkan diri pada Tuhan. Ganupari di lehon debata rupanya rekod di hita asa ganupari hita ro martangi yang manjou guarna. Unang do rupani leo ma sipangano dihami sa taunon duk sugut dang ro be manjou guarna. Masihol do debata tumangihon suarata. Nakpe di boto debata do na rekod di hita alai masihol do debata. Makatai do kita ida nakit tangiangi menjadi satu sarana untuk mendekatkan kita pada Tuhan, membuat hubungan yang mesra antara orang percaya dengan Tuhan. Sesama dosa nami songon panesa nami dosa ni dongan namar dosa tuhami relasi dohot debata nakin ikut do selalu membereskan juga relasi dengan sesama. Unang dosa holan mangido hasisaan di dosa alai manisa donganna dosa di donganna dang ulu. Jadi dak songoniat tong bila vertikal harus juga selalu menjadi horizontal, beres ke atas dan juga beres sesama manusia. Una kami togi hotu pangunjunan nomor 8 dan dilehot debata tu hita pangunjunan alai di luas do hita masuk tu pangunjunan. Dalam artian rupani di luas do nang akaparu kilon diizinkan itu terjadi tapi bukan sesuatu rencana Allah yang direncanakan terhadap kita. Tok saya tatangnya koma rupani molo di perdalanan di ngoluta saya di padao mahita sian aka pangunjunan jala mulutung di luas pe pangunjunan itu kita lehoma diau gogo laho mangadopi aka pangunjunan ni bal muse palua mahamsian na jahat ai hodo na puna harajaun do dagon do hasangapon ro di saliling nileleng na amen doksologi pernyataan kemuliaan Tuhan tunggodak peta pangido ikut do marujung tu hodo na puna harajaon, hodo na puna huaso, dan kami yakin engkau memberikan yang terbaik seturut kehendakmu. Jadi di sido rupani tangiang nani ajarhon ni Tuhan Yesuson tangiang ali amaname. Jadi ahado
naneng buanota di jamita, pikir kami, takasma, eh, ta ingot di na martangiak kita, pajonokon hita doi, dohot debata, di relasi hubungan setiap hari. Mulai dok tema ni minggu tangi yang mangido haluaon, nunga di palua hita di bagasan Kristus Yesus. Jala disilangi, nungai dok Tuhan Yesus, nunga marujung, sudah selesai. Maka keselamatan itu sudah selesai saat kita percaya. Itong bahasa martang yang dope kita, ima martang yang enakin, pajonokon hita dohot debata, la jala solhot hita dohot debata, amatta na di Banua Ginjang, Bapak kami, amanami na di Banua Ginjang, satu relasi yang baik, satu hubungan yang intim, satu hubungan yang mesra antara Bapa dan orang-orang percaya. Jadi doa kita bukan lagi dalam artian untuk keselamatan hidup kita, keselamatan kekal. Molo keselamatan kekal, molo haluaon saliling-lilingna nunga tadapot di bagasan Kristus Yesus. Alai tang yang aliamanami omma diajar ho Tuhan Yesus tu hita asa toktong songon akana porsea hita selalu terkoneksi, terhubung kepada Bapa, dan hidup kita pasrahkan dalam tangan perlindungannya. Tiopon na do hita, anggo hita do manio ibana, dang margogo turus tangat ta manio ibana. Nale molo ibana, di tiop do hita toktong di perdalanan ni ngoluta. Ima hupikir kami di jamitata si pabagasota nasa nunga dilehod di hita haluaon di bagasan Yesus Kristus. Jala diajar hotu hita tangiang laho pasol hotok kita toktong di ngulu si ganopari. Debata asa solhot asa di bahasa Batak macedenggan asa rosu persorata debata dohot anakna nau akanong ditobusna hita na porsea, percaya penuh kepadanya, dan itu menyangkut hari ini dan menyangkut kehidupan kekal. Jadi dalam doa kita meminta apa yang perlu bagi kita hari ini, apa yang kita inginkan hari ini, dan kita meminta apa yang Tuhan inginkan bagi kita hari ini. Tetapi dalam doa kita tidak selalu meminta kesementaraan di dunia ini saja. Apa yang diinginkan Tuhan bagi kita di dunia ataupun apa yang kita inginkan di dunia, tetapi jangan lupa doa kita harus selalu mensyukuri keselamatan kekal yang telah diberikan bagi kita dalam Kristus Yesus. Imai pikiran nami amanginang anggiat bui mangurupi kita.